Ang challenge natin ngayon ay jumbled words, name of color. Okay? Okay! Maika. 5, 4, 3, 2. Sagot, baka makatawa. Hindi alam. Ikaw, Nala. Coral? Ano? Coral? Oral, tama. Oral. Aika. 5, 4, 3, 2. Hindi alam. Ikaw, Divina. Maroon? Maroon, tama. Maroon. Ikaw. Violet. Mali. Wala naman tiyan eh. Ikaw. 5. Libo. Ano? Libo. Mali. Kain. 5, 4, 3, 2. Ano? Bayol? Mali. Wala namang kulay na bayol. Next. 5, 4. Hindi alam. Ikaw, ano? Boil. Mali. Kain. Ikaw, ano? Maika. 5, 4, 3, 2, 1. Mali. Una, baka tama. Hindi alam. Ikaw, Nala. Lavi? Lavi. Lavi. Ay, Lovey po. 5. Hindi alam. Last kay Divina. Hindi alam. Tama sagot ay Olive. Maybe. 5, 4. Violet. Violet. Ayun na yung Violet. Violet. Ron. 5, 4, 3, Ano? 2, Gray yan eh. Nasa 1. 0. Sagot. Baka makatama. Ala! Dark gray. Ano? Dark gray. Tama. Dark gray. Sayang. Dyan. Hindi ako makasagot. Dyan. 5, 4, 3. Ano? Nut. Ant. Mali. Ikaw. 5, 4, 3. Tan. Ano? Tan. Tan. Tama. Kurt. 5, 4, 3, 2, 1. Sagot. Chef. Ano? Self. Ano? Self. Shelf. Muli. Ikaw, ano? Maika. Sagot. Baka makatawa ba? 5, 4, 3. Hindi alam. Ikaw, Nala. 5. Ano? Fels? Mali. Fels. Mali. Kain. Aika. Hindi alam. Ikaw, ano? Divina. 5, 4, 3, 2, 1. Sagot, aba. Ang dali lang yan. Ikaw. Fels. Ano? Fels. Yun ang nga sinagot din alam. Ano eh? Fels. Ikaw. Ron. Ano? Flash? Tama, flash. May flash eh. Kita. Diyan, madali lang to. 5, 4, 3. Ano? Light green. Okay, tama. Di mama. Kurt. 5, 4, 3, 2, 1. Sagot. Hindi alam. Ikaw, ano? 5, 4, 3. Navy blue. Ano? Ano? Bunny. Ano? Bunny blue. Bunny. Ano? Bunny blue. Ano? Bunny blue? Mali. Navy blue. Navy blue. Tama. Navy! Nala. 5, Ala, ano yan? 4, 3. Mint! Ano? Mint! Tama. Mint! Mint. Mint. Mint! Aika. Madali lang to. 5, 4, 3, 2, 1. 4 na letra lang yan. Ano yun? Hindi alam. Ikaw. 5, 4. Divina. 4, 3, 2, 1. Hindi alam. 4 na letra lang yan. Sagot kayo. Ikaw. JP. Ano? Palm? Kain.
Ah, ikaw. Ana? Lamp. Ikaw. Ana? Lamp. Lamp. Hula naman. Ah, ikaw. Ano? Yan. Lamp. Ana? Lamp. Plum. Tama, plum. Oh, Kurt. Madali lang to, Kurt. Oh, 5, 4, 3, 2, 1. Sagot. Sagot, baka makatama. Ah, Hindi ko alam. hindi alam. O, kain. O, kain. O, box. 5, 4, 3, 2. Pagri. Pagri. Ano? Pagri. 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 Oh, ikaw. Ano? Grape. O, tama. Grape. Oh, Nala. 5, 4, 3, Wait lang. 2. Lit. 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 Ano? Lit. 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 Ayun. Ah, ikaw. Ano? Ay ka. Ano? Sagot. Baka makatama. Ah, ikaw. Ano yan? 5. Leta raw. Leta? Leta? Ikaw. Tali. Tali? Tail? Mali. Ah, ikaw. L. 5. Tila. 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 Tela. Tela. Ah, ikaw. Late. Ano? Late. Late? Mali. Kulay. May late ba kulay? Ah, ikaw. Ano? Kurt. Til. Ano? Til. Til. O, tama yung til. O. Til. Til. Ah, box. 5, Ay, wait lang. 4, 3, 2, 1. Sagot. Kali. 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 DJ Khaled. Ah, ikaw. May ka. Lila. Ano? Lila. Lilac. O, tama. Lilac. Tama, lilac. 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 Ah, Nala. 5, Ano yan? 4, Wait lang. 3. Red orange. Ah, tama. Red, orange. Ah, next. Ay ka. 5, 4, 3, 2, 1. Ay, wala yung kalamansi. Oh, dibi na. 5, 4, 3. Aba, hindi alam. Oh, ikaw. Magenta. Ano? Magenta. Magenta. Tama, magenta. Magenta. Ron, madali lang to. 5, 4, 3, 2, 1. Sagot. Ano? Baka makatama. Okay. Royal Blue. Ano? Royal Blue. Ra- Royal Blue. Rayon? Rayon blue? Rayon. Oh, ikaw. Ah. Royal Blue. Oh, tama. Rayon blue. Baliktad Rayon blue. Kurt, last na to ha. Last na. Oh. Kurt. 5, 4, 3, 2, ano? New. Mali. Ah, last na kay ano, kay Bog. Ah, Box. Oh. Wine. Ano? Wine. Bye, tama. Ah, bye-bye na. Bye-bye!